yaac cuotv mbuic, yiem hnyouv qongx jauv cuotv daaih, ceng Tin-Hungh nyei en, dongh yie mbuo nyei hnyouv a'hneiv njien-youh baaux nzung, baaux nzung ceng Ziouv Yesu, hnyouv a'hneiv haic Ziouv, tengx yie maaih qiex baaux nzung, bun qiex cuotv mbuic, yiem hnyouv qongx jauv cuotv daaih, ceng Tin-Hungh nyei en, dongh yie mbuo nyei hnyouv. Jiex mingh mbuo aengx juangc jienv baaux yiem 26 nzung ndaauv bung. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv. Maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hoqc jiex maanc muotc hnamv maaih zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunx nyutc yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex, weic zuqc ziangh hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunx nyutc yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunx nyutc yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yienx jauv za'gengh yienx yie. Weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunx nyutc yietc liuz ceng. Jiex daaih caux jienv mbuo baaux naaiv 83 nzung ndaauv naaiv oc. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex oc. Tin-Hungh ninh gorngv laengz bun mbuo haaix nyungc oc. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zeiz nyanc horpc lui-houx loz-haaix bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc Yie maaih nzauh heix ih hnoi nyei nyanc hopv. Yie yaac maaih nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gauh longc yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnangv zunc dingc hnyouv. Mangc yiem lomh nzueic haic nyei baeqc horqc biangh, yaac mangc longc nor dorn ndaic faaux ndaic ndie. Maaih zuangx mbiauh, maaih maaiz lamh, maaih baengc suiv ndaatc ndie. Zaangc Diex yaac yungh longc ninh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Domh Ziuh Hungh zuqc ciouv dunv, yaac maaih ndongc yietv dorh naaic nyungc biangh nzueic. Zuangx gorx-youz maaih dungz hngongx, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longc, gauh yie longc. Aamen. Jiex mingh mbuo juangc jienv baaux diuh yiem 148 nzung ndaauv wuov bung. Yie haiz Ziouv nyei sing-qiex. Yie haiz Ziouv nyei sing-qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih. Yiem Ziouv nzangc jaax ninh nziaamv liouh cuotv, naaic nziaamv nzaaux ceng nzengc zuiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzangc jaax nyei sing-nziaamv, nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaix maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laih hlo, haih nzaaux duqv nzengc zinh daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzangc jaax nyei sing-nziaamv, nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc linh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem ziepc nzangc jaax nyei sing-nziaamv, nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaix naaic sing-nziaamv, duqv hingh laaix Ziouv hnamv yie, duqv hingh laaix Yesu nyei njoux en, maaih hatc maaih maaih zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Jiex mingh mbuo baaux mv diuh Laengz Zingh Ziouv oc, goux jienv mbuo yietc hnyangx dorng, bun mbuo wuov maaih mv deix baengc la'haaix ziex nyungc daaih kuonx mbuo, haeqv mbuo gamh nziex mv baac Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo yietc hnyangx dorng bieqc siang hnyangx oc. Laengz Zingh Ziouv bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo yaac haih borngz duqv hingh. Mv deix baengc oc, naaiv zungv se laengz zingh Ziouv nyei siang hnyangx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh en zingh, jiex liuz sienx ninh bun mbuo baengh orn. Naanc zingh nyei jauv Tin-Hungh tengx mbuo guangc nzengc. Njoux Ziouv ziux gouv yietc zuangx Iu-Mienh, goux mbuo bun mbuo dauh dauh maaih qaqv, yaac aengx zorc mbuo yietc liuz ninh maiv guangc mbuo. Tin-Hungh gengh hnamv lungh ndiev maanc mienh, zorng yienh fingx-fingx ninh hnamv fih hnangv. Faanx mbuo kaux ninh, mbuo cingx haih maiv njien-youh. Lomh nzoih daaih naaiv yietc zuangx mienh muoz, weic zuqc ih hnoi benx siang hnyangx hnoi, mbuo zuqc gapv hnyouv baaux nzung ceng mbuo Njoux Ziouv. Laengz zingh Ziouv gouv yietc hnyangx dorngx dauh. Hnyangx-hnyangx Ziouv dingc duqv maaiz sienx ninh, zuangx cien mienh muoz daaih houc mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hnamv lungh ndiev maanc mienh, zorng yienh fingx-fingx ninh hnamv fih hnangv. Faanx mbuo kaux ninh, mbuo cingx haih maiv njien-youh. Lomh nzoih daaih naaiv yietc zuangx mienh muoz, weic zuqc ih hnoi benx siang hnyangx hnoi, mbuo zuqc gapv hnyouv baaux nzung ceng mbuo Njoux Ziouv. Laengz zingh Ziouv gouv yietc hnyangx dorngx dauh. Hnyangx-hnyangx Ziouv dingc duqv maaiz sienx ninh, zuangx cien mienh muoz daaih houc mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh oc, Ziouv goux jienv mbuo yietc hnyangx dorngx. Baengh orn nyei fai jiu-baang doic aac, yietc zungv. Ih hnoi gauh gorngv yietc daaih gorngv waac hnangv jaax lorz dorngx jaiv sin, jangx daaih naaic faaux haa mi'aqv oc. Gorngv mbuox ninh mbenc jienv oc, yie gorngv mv duqv mv benx oc, laengz zingh oc. Haiz qiex mbuov mbuov naaiv, ih hnoi naaiv yietc gau wuov qiex njang qiex kuv muangx oc. Qiex daaih mv kuv muangx lorqc. Gorx-youz mienh muoz jiu-baang doic, ih hnoi haaix nyungc hnoi? Haaix nyungc hlaax, haaix nyungc hnyangx? Ih hnoi se siang-hlaax, siang-hnyangx, Orqc, mv zeiz loz-hlaax loz-hnyangx aqv oc. Mbuo zuqc jangx jienv meih mbuo fiev nzaangc fai fiuv-forn mbuo fiev 2022 oc. Yietc gau mbuo kungx la'kuqv naaiv fiev 2021 mv baac mv zeiz oc. Jangx jienv. Ih norm hnyangx se bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic mingh nzuonx tin-dorngh mingh duqv 2022 hnyangx norm hnyangx oc. Hnangv daaih mbuo dauh dauh jangx duqv nyei. Siang-hnyangx siang-hlaax, mbuo ziouc benx siang-mienh, yienc siang-eix, goiv siang-fiem-fingx. Mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo ziouc benx siang-mienh. Loz-hnyangx jiex daaih nyei wuov, mbuo maiv haih da'nqaang mingh bun jaiv duqv orqc, mbuo maiv haih zorc maiv duqv aqv, jiex daaih mbuo guangc aqv. Nyungc-nyungc mbuo guangc jienv loz-hnyangx, dongh wuov mbuo duqv zoux dorngc fai mbuo zoux maiv gaengh taux fai mbuo jangx maiv duqv zoux nyei, mbuo zoux dorngc nyei mbuo guangc aqv. Yiem naaiv mingh mbuo benx bieqc siang-hnyangx, mbuo benx siang-mienh. Mbuo zoux siang nyei, loz nyei, mbuo mv dungx nyiex jienv, mbuo mv dungx aengx dorh jienv daaih bieqc siang-hnyangx zoux jienv mingh orqc. Mbuo zuqc benx siang-mienh. Dongh wuov loz-hnyangx mbuo la'kuqv maiv jangx haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh, ih hnoi mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo zuqc zoux wuov, mbuo gorngv normh heng nyei, normh bieqc nyei, Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo zuqc haiz nyei. Ih hnoi nyei Ging-Sou nor nziex, tov zuiz nziex wuov nzunc baav nor, baqv zuqc deix meih mbuo, hemx zuqc deix meih mbuo mv baac wuov, tov guangc zuiz orqc. Naaiv se mv zeiz hnangv mienh gorngv nor, maiv daan hemx mbuo, liemh yie ganh hemx caux jienv zien hemx yie ganh gauh camv mbuo lorqc. Yie norm gauh hoz. Mv daan Ging-Sou hemx hnangv, sieqv dorn hemx gauh camv. Laengz zingh orqc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo norm hoz, mbuo maiv muangx waac, cingx daaih zuqc hemx. Gorngv mbuo muangx waac naaiv, mbuo mv zuqc hemx orqc. Hnangv nor, ih hnoi nyei Ging-Sou se nziex nor nziex ziqv zuqc deix mbuo dauh baav weic zuqc mbuo dauh baav mbuo maaih dongh nyungc mienh nyei orqc. Yie bun meih mbuo biaa buon mangc gaax norm fangx orqc. Norm fangx naaiv maaih eix leiz haic. Biaa buon mbuo mangc gaax, meih mbuo zaah gaax samx duqv cuotv ninh maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo orqc. Liuz dangh yie naaic gaax meih mbuo dauh samx duqv cuotv haaix nyungc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh ndaauv diqv dien nyei mv baac mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv nongx nyei orqc. Tin-Hungh nyei ba'gi yungh zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Tin-Hungh nyei ba'gi yungh zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Mbuo benx ninh nyei ba'gi yungh, mbuo zuqc zieqv duqv ninh nyei qiex orqc. Meih mbuo mangc leiz zaah duqv cuotv nyei fai? Haaix dauh zaah duqv cuotv, sung buoz gaax. Yie gorngv ziqv zuqc mbuo se dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, camv nyei, mv zeiz zoqc dauh baav. Mv zeiz sienx Yesu mienh dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nzengc. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, duqv bieqc tin-dorngh naaic zoqc nyei. Mv zeiz dauh dauh. Dongh wuov muangx Tin-Hungh nyei waac, zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac, mbuoqc duqv Ging-Sou njaaux mbuo, wuov deix duqv bieqc tin-dorngh hnangv. Mbuo zaah mangc gaax, mangc gaax deix yungh naaiv, ninh mbuo huin haaix bung? Ninh mbuo huin haaix bung? Ninh mbuo huin biaux Yesu mingh, ninh mbuo huin ninh mbuo nyei gu'kuotv Yesu. Beiv hnangv taux mbuo Yesu mienh naaiv, maaih deix daaih zueiz buangv daaih naaiv leiz-baaix dorngh mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mv sienx mv daaih. Naaiv se dongh naaiv oc, mv zieqv Tin-Hungh nyei qiex. Maaih zoqc nyei maaih nduqc dauh hnangv, dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Yesu nyei waac, se dongh Yesu hlorpv jienv. Yiem naaiv siang-hnyangx mingh wuov douc, dongh mbuo huin gu'nqaang bun Tin-Hungh nyei jauv, ih hnoi mbuo zuqc guinh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zimh Tin-Hungh, gan jienv Yesu mingh oc. Mbuo, yie jangx taux mbuo hnangv dauh dauh naaic yungz jiex dungz yungz jiex jai nyei oc. Yie yungz jiex nyei, ih zanc nyei fu'jueiv yiem jiex Taiv deic-bung. Caux nyei maa hnangv daaih nyei nziec dorn nziec goiv mbuo, mbuo deix naaiv dauh dauh yungz jiex lorqc. Mbuo hiuv nyei fai? Yietc laangz mienh mbuo dauh dauh yungz dungz nzengc, buonv buonc yungz dungz nzengc. Gorngv norm waac-fangx bun mbuo muangx oc. Mbuo buonc yungz dungz nzengc mv baac meih nyei dungz, meih nyei dungz dongh naaiv ninh zieqv duqv meih nyei. Ninh nyei Ziouv dongh haaix? Lungh ndorm lungh hmuangx ninh mbuo hnyouv sie nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih meih gaengh ndaangc ngaeqv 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 daaih jiuc meih gaengh. Dongh wuov mv zeiz ninh Ziouv deix, ninh mv mingh giuc. Weic zuqc hnyungv? Weic zuqc ninh zieqv duqv ninh nyei Ziouv. Ninh nyei Ziouv dongh haaix ninh zieqv duqv nyei. Mbuo yaac zieqv duqv mbuo nyei dungz nyei mv zeiz? Dungz naaic fih fih hnangv hnangv. Mv baac mbuo nyei dungz dorn, dungz gong, dungz laangh, dungz bueix mbuo zieqv duqv nyei. Yie jangx duqv nyei maa uix dungz nyei ziangh hoc, dungz yie ndiev lomc fai mv daaih naaiv ninh mbuo jaux oc, dorn dorn li li, gong gong li li, nyei nyei li li nor. Mbuo nyei naaic tiux jienv daaih oc, mienh nyei naaic souv jienv mangc hnangv mv daaih. Weic zuqc hnyungv? Weic zuqc dungz ninh zieqv duqv ninh Ziouv nyei qiex. Mbuo benx Giduc mienh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Mv baac Tin-Hungh yaac zieqv duqv mbuo nyei qiex, mbuo yaac zieqv duqv mbuo nyei dungz fih hnangv nyei oc. Mv zeiz mbuo nyei dungz daaih taux mbuo nyanc mbuo dungz siaaux nor mbuo haeqv, mbuo mborqv jienv mbuo nyanc. Yiem naaiv wuov, Yo^han mbuo doqc liuz yiemc mbuo zungv daux gaux oc. Yiem naaiv Yo^han, da'yietv Yo^han da'5 zaang da'3 yiemc oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux, bun Singx Lingh dorh mbuo ih ndorm ih nziex aanx hitv. O mbuo Ziouv Tin-Hungh, lungh zaangc Diex, hlang jiex nyei Tin-Hungh, zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, zong zeix lungh zeix ndau zeix yie mbuo baamh mienh Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo se benx zuiz-mienh. Norm-norm buonc norm-norm ziangh hoc yie mbuo dorngc jienv Ziouv Tin-Hungh yiem. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo zuiz bun yie mbuo norm ziangh hoc. Tov Ziouv Singx Lingh nzaaux nzengc yie mbuo hnyouv, koi nqoi yie mbuo hnyouv, koi nqoi yie mbuo m'nqorngv famv, bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei singx doz, bun yie mbuo yaac hnangv haaix nor haih zieqv duqv Ziouv nyei qiex, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo juix yie mbuo ziangh maengc bun Ziouv, benx ndaang nyei, benx nzieqc nzingx nyei taux Ziouv nza'hmien. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo doqc Ging-Sou, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Tin-Hungh nyei leiz aqc bun mbuo gan nyei fai? Maiv aqc orqc. Mbuo ganh maiv oix gan hnangv, mbuo ganh maiv oix muangx, maiv aqc duqv gan. Haiz Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh se dongh wuov muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Nyunc duqv Ging-Sou, bun Ging-Sou njaaux mbuo, bun Ging-Sou dorh mbuo. Ging-Sou gorngv naaiv haaix mbuo ei jienv zoux, dongh naaiv nyungc mienh se zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei naamh nyouz. Da'nyeic, zien-zien nyei sienx nyei mienh, maiv zeiz sienx deix pa'li pa'laaix. Auv daaih fai nqox daaih mv fungc zoux, la'guaih gan jienv daaih hnangv. Mienh zunh doz bieqc mv bung normh, cuotv mv bung normh. Naaiv nyungc mienh hnangv maiv haiz Tin-Hungh nyei qiex, zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei qiex. Fai mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei die mbuo maa daaih, mbuo mv haih fungc zoux, la'guaih gan jienv daaih. Daaih sin naaiv hnyouv mv daaih. Maiv gunv fin-saeng zunh doz ndongc haaix longx, maiv bieqc ninh mbuo nyei normh. Dongh naaiv nyungc mienh se maiv zieqv Tin-Hungh nyei qiex. Zieqv Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh se fin-saeng gorngv mbu'ziex zioux waanc mbuo zipv jienv duqv. Ninh mbuo daaih, ninh mbuo gengh liepc fiem liepc eix, liepc jienv hnyouv daaih, daaih fu-sux Tin-Hungh, daaih zipv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc mienh se dongh wuov haiz Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh oc. Da'faam, maiv zeiz kungx zorng beih zaangc hnangv, oix zuqc ei jienv zoux. Gorngv taux zorng beih zaangc se yie daaih yie zoux hnangv, yie zoux daaih hnangv sienx gorx nongx gorx Tin-Hungh nyei mienh. Dorng duqv nzueic gorx hnangv janx acting hnangv nyei. Mbuo naaic acting hnangv, act daaih hnangv gorx yie sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz maiv maaih Tin-Hungh nyei waac. Mbuo daaih mbuo gengh mbuo zoux mbuo nyei sin zaangc mbuo daaih hnangv haaix fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv yaac gengh zuqc hnangv nor fu-sux Tin-Hungh oc. Oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv nyungc mienh se muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Ih naaiv Matv^tai 23 zaang da'4 yiemc, Ninh mbuo zorqv hniev nyei, aqc duqv nyiex nyei ga'naaiv paanx bun mienh nyiex. Mv baac ninh mbuo ganh liemh maiv kangv longc yietc norm buoz-ndoqv tengx mienh bouh. Ninh mbuo zoux nyei yietc zungv se weic bun mienh mangc hnangv. Mangc gaax ninh mbuo nyei biorngh caux buoz dangh dapv Ging-Sou nyei waac wuov nyungc hlapv ndongc haaix hlo. Dingx lui-juoqv wuov deix ging-ngou ndongc haaix ndaauv. Mingh yinh wuic ninh mbuo kungx oix zueiz jiex maengx bung dieh gorn hnangv. Bieqc wuic dorngh yaac oix zueiz longx jiex nyei dorngx. Yo^han da'10 zaang 27 oc. Yie nyei ba'gi yungh muangx haiz yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Naaiv se gorngv taux mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo daaih se weic oix mangc mienh hnangv fai, oix buangh haaix dauh hnangv fai, fai daaih se yie oix bun mienh buatc yie hnangv fai. Hnangv ih zanc deix Faa^li^si mienh oc, Yesu gorngv taux ninh mbuo, meih mbuo daaih naaic oix duqv nyungc baav hnangv. Naaiv se mangc gaax dauh gorngv, yie buatc maaih camv jiex, dongh mbuo maaih yinh maaih wuic fai hnangv mbuo maaih zipv nyei ziangh hoc orqc. Maaih jiex zipv ziangh hoc nor, buatc, lauh mv buatc, buatc ninh mbuo taux nyei, mv baac yie jiex liuz zipv ziangh hoc nor, mv buatc mi'aqv. Naaiv se beiv taux hnangv ih zanc deix Faa^li^si mienh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Zorng beih zaangc hnangv ba'gi yungh hnangv, mv baac jaav nyei. Maiv zien ba'gi yungh. Hnangv ninh mbuo gorngv, fin-saeng gorngv nor, buix jienv ba'gi yungh ndopv baac mbuo mangc naaiv benx ba'gi yungh nzueic gorx. Ninh mbuo nzueic, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic hieh juv nyei hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei qiex. Naaiv nyungc mienh se jaav nyei. Zorng beih zaangc hnangv. Mbuo ih hnoi siang-hnyangx jiex liuz, mbuo maiv dungx zorng beih zaangc. Mbuo zoux liemh sin liemh hnyouv fu-sux Tin-Hungh orqc. Beih zaangc hnyouv nzuotv nyei mienh se hnangv naaiv nor, zoux bun mienh mangc fai zoux bun mienh ceng, zoux bun mienh zieqv duqv, o, yie sienx Tin-Hungh longx haic. Ih hnoi aac, yie zorng duqv nzueic haic, mbuo naaic hnangv orqc ninh nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv, mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv ninh mv sienx. Hnangv naaic nor Ziouv yaac maiv zieqv mbuo. Dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh mv mangc mbuo. Tin-Hungh zieqv mv duqv mbuo. Taux buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv mbuox, yie maiv hiuv duqv meih. Meih gorngv-biaux nqoi, yie maiv hiuv duqv meih. Da'feix, zieqv duqv Ziouv nyei qiex nyei mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih hnoi mbuo oix caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei fai? Gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun Tin-Hungh goux mbuo, bun Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zuqc benx dongh wuov zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh wuov dauh. Muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv nyungc mv dungx zoux, mbuo mv dungx zoux. Mv baac mbuo nzengc camv jiex nor, mbuo hnyouv naaic caux Tin-Hungh ganh bung, mbuo mingh ganh bung, Tin-Hungh Ging-Sou waac mingh ganh bung oc. Mv baac ih hnoi, yiem ih hnoi jiex daaih mbuo benx siang-mienh, zuqc goiv yienc mbuo nyei siang-fiem-fingx, zuqc benx dongh wuov zieqv duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh. Yiem naaiv Lomaa da'5 zaang 21 yiemc, hnangv naaic, zuiz gunv jienv bun mienh zuqc daic. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei gunv jienv bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac bun mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Zuiz nyei gong se bun mienh zuqc daic zuqc mietc. Weic zuqc naaiv norm baamh gen maaih zuiz gunv jienv, mbuo mienh cingx daaih zuqc maaih daic, maaih gox. Gorngv taux gox oc, ba'hnyangx gauh lunx deix ih hnyangx zeiz nyei fai? Ih hnyangx aeqv, bieqc hnyangx daaih mbuo haih gauh gox deix oc. Mv baac gorngv mbuo buangh zuqc yie ndau yiem haaix ndau nor, mbuo gorngv gauh ih hnyangx meih gauh nzueic deix ba'hnyangx nor, cin-maanc mv dungx gorngv oc. Mbuo gorngv naaiv yie haih hemx mbuo nyei. Zuqc gorngv ih hnyangx buatc meih gauh gox deix naaiv zeiz aqv, aamen, zeiz aqv. Weic zuqc naaiv gengh zien nyei, mbuo tong mbuo mienh yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gox. Ih hnyangx maaih ih hnyangx nyei gox. Mbuo mbu'tong mbuo baamh mienh maanc norm hnoi zuov jienv mbuo nyei oc, gox nyei hnoi zuov jienv mbuo nyei. Mv baac yiem Tin-Hungh mangc mbuo, hiuv nyei fai? Mbuo gox jienv mingh naaic, mbuo lunx jienv mingh nitv jienv Tin-Hungh mingh. Weic zuqc nyungc mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc mbuo benx siang-mienh aqv. Mbuo maiv haih gox aqv. Mbuo gox hnoi ndaauv jienv mingh, gox jienv mingh, Tin-Hungh a'hneiv mangc jienv mbuo mingh, weic zuqc mbuo nitv jienv Tin-Hungh mingh aqv, mbuo lunx jienv mingh aqv. Taux mbuo nyei baamh gen nyei hnoi nzengc benx siang-yungz jiex nyei mienh aqv, yiem ninh nyei guoqv oc. Hnangv naaic, zuiz se bun mbuo zuqc daic. Mbuo duqv zuiz nzaaux nzengc se weic Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux daic se mv zeiz dongh mbuo norm wuov sei oc, dongh norm mbuo norm sin zaangc. Gorngv taux mv zuqc daic naaiv, se dongh mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic. Mbuo nyei sin zaangc naaiv zuqc daic lorqc, mv baac mbuo lingh wuonh mv zuqc daic. Se weic Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh nyei nziaamv fiqv liuz mbuo, mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc aengx daic aqv. Taux mbuo nyei naaiv norm sei daic ziangh hoc mbuo lingh wuonh duqv njoux, mbuo mv zuqc daic oc, se weic Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx. Mbuo lomh nzoih mbenc jienv hnyouv zaah mangc gaax mbuo jiex daaih mbuo maaih haaix nyungc zoux dorngc mbuo gorx-youz fai hmuangv doic fai gorngv dorngc fai jiu-baang doic. Mbuo daux gaux nyiemc zuiz liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc. Se gorngv mbuo kungx zuov hnangv, zuov taux yie mv zoux dorngc, mv gorngv dorngc hnyouv liuz mbuo cingx daaih nyanc, mbuo mv maaih hnoi mbuo duqv nyanc singx hnaangx. Weic zuqc mbuo norm ziangh hoc naaic mbuo dauh dauh naaiv maaih zuiz nyei mienh, mbuo norm ziangh hoc mbuo haih gorngv dorngc nyei oc. Nyanc singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, guangc jienv njang-laangc nyei dorngx, guangc jienv tin-dorngh, nduqc wuov kuh yiem, nduqc wuov nzueic oc, njiec daaih weic mbuo, weic meih caux yie, weic zuqc ninh buatc mbuo nyei zuiz, hungx jienv baamh gen njiec aqv, hungx jienv yiemh gen njiec aqv. Ninh cingx daaih zuqc njiec daaih diev kouv weic mbuo. Ih hnoi mbuo juangc nyanc juangc hopv weic jangx taux Yesu nyei en. Naaiv ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo doqc i ziex yiemc naaiv singx hnaangx nyei nduov Ging-Sou oc. Yiem naaiv Matv^taai 26 zaang 26 yiemc. Nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. 27, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo, yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv hopv maah! 28, Naaiv se yie nyei nziaamv, weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Yesu nyei nziaamv se weic fiqv mbuo maanc mienh nyei zuiz, dongh zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv haih duqv jiu tong fai caux Tin-Hungh, mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh wuov norm zuiz wuov. Yesu nyei zuiz nzaaux liuz mbuo, Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo, liuz mbuo duqv bieqc tin-dorngh oc. Yesu ganh laengz daaih siouc kouv, laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo, weic meih caux yie, weic mbuo oc. Ih hnoi mbuo duqv njoux se weic Yesu nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv fiqv liuz mbuo, mbuo duqv njoux. Yesu daaih diev kouv weic mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo lingh wuonh mv zuqc daic, ih hnoi se weic Yesu. Naaiv nyungc mbuo lomh nzoih souv jiez sin mbuo juangc jienv baaux diuh nzung oc, se maaih eix leiz nongx haic. Zungv caux jienv mbuo cuotv qiex baaux naaiv 291 naaiv oc. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zaqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, bun zipv mingh nyanc naaiv beiv taux buonc daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zaux norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liouh cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx sin hnangv. Yie oix dor-ziec Njoux Ziouv Yesu, zoux peix fuqv haic gan daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Dongh Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh caux sai-gorx mbuo mbenc ziangx sie maengc zipv nyei hnaangx, donx hnaangx, se benx nqa'haav laai ninh caux sai-gorx mbuo nyanc liuz, ninh zuqc jiu ninh maengc bun baamh mienh, zuqc jiu ninh maengc zuoqc mbuo baamh mienh, zuoqc mbuo nyei zuiz, caux sai-gorx mbuo juangc jienv nyanc mv donx nqa'haav laai nyei sie maengc zipv nyei singx hnaangx oc. Liuz ninh zorqv njuov daaih ninh laengz zingh liuz Tin-Hungh liuz bun ninh sai-gorx mbuo juangc jienv nyanc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx se weic jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo. Ninh daaih njoux mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo biaux ndutv zuqc daic. Jangx taux ninh nyei kouv naanc, njiec daaih bun mienh mborqv, bun mienh ndiqv, bun mienh ding, bun mienh jatv. Ninh zoux naaiv deix se weic haaix dauh? Weic mbuo oc. Ninh njiec baamh gen se weic mbuo hnangv, ninh mv zeiz weic haaix nyungc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac zungv juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv korv-lienh taux yie mbuo. Ziouv dongh wuov hlang jiex Tin-Hungh mv baac Ziouv njiec baamh gen daaih guoqv nie, bun mienh saaux yaac bun mienh mborqv, bun mienh ndiqv, bun mienh hemx, se weic yie mbuo. Ziouv korv-lienh taux yie mbuo baamh mienh. Ziouv nyei tin-dorngh Diex, ih hnoi bun Yesu njiec taux baamh gen se weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv oix fioux njang yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv aac, mv gunv yie mbuo hnoi-hnoi zoux dorngc jienv Ziouv, yaac tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo yietc zungv ih hnoi hnoi yie mbuo nyanc mv donx singx hnaangx, yie mbuo se jangx taux Ziouv korv-lienh taux yie mbuo. Njiec naaiv baamh gen daaih siouc kouv, bun mienh hemx, bun mienh mborqv, bun mienh ding ziepc nzaangc jaax. Caux yie mbuo laengz zingh, yie mbuo oix juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv nyei en. Daaih nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox nyanc singx hnaangx. Aamen. Ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc oc, se weic jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oc. Fih hnangv nyei, Yesu mbuo nyanc liuz hnaangx, ninh zorqv norm jorqv daaih, zorqv norm zaanv daaih weic laengz zingh liuz Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih juangc jienv hopv, samx weic zungv laengz zingh Tin-Hungh oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo en mbuo nyei, yie mbuo maengc se jaaix haic yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv liouc Ziouv nyei nziaamv daaih weic fiqv yie mbuo maanc mienh nyei zuiz. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv hopv naaiv norm zaanv se jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh taux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh zaqc mbuo juangc jienv hopv. Dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hopv oc. Mbuo ziangx oc. Ih hnoi yie oix meih mbuo caux yie juangc jienv gorngv oc. Yie oix benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh. Aamen. Ih hnoi mbuo yaac yiem naaiv mingh siang-hnyangx jiex mingh bun mbuo Tin-Hungh ceix en ceix fuqv meih mbuo dauh dauh baengh orn nyei, maaih Tin-Hungh nyei fuqv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Tov Tin-Hungh yaac ziux goux nzie jienv meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic oc. Ih hnoi mbuo yiem naaiv mingh mbuo benx Tin-Hungh nyei siang-naamh nyouz, mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei qiex nyei mienh oc. Liemh yie yaac fih hnangv nyei. Tov meih mbuo daux gaux jienv bun yie muangx Tin-Hungh nyei qiex, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex, zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Ging-Sou njaaux, diev duqv Ging-Sou njaaux. Tov meih mbuo daux gaux weic deix yie, yie naaiv benx normh hoz nyei mienh, ndopv hoz nyei mienh. Aeqv, yie naaic dongh wuov hungx jienv bung mingh wuov deix oc, mv zeiz daaih mv bung wuov deix. Tov meih mbuo daux gaux bun yie guinh nqorngv daaih mv bung oc. Laengz zingh oc mbuo yietc zungv mbuo daux gaux guei leiz-baaix. Kengx nyei mbuo yietc zungv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziqc zouv yaac Ziouv bun yie mbuo njiec mv aanx yaac ziangh taux hitv. Ziouv Tin-Hungh se dongh wuov hlang jiex nyei Tin-Hungh, maaih lingc maaih hatc maaz nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo ndaauh kaux nyei Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo dorh ziqc Ziouv yaac bun yie mbuo yiem taux hitv yaac maaih qiex tauv maaih maengc ziangh yaac bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aah, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem mouz dauh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo haiz nyei, yie gorngv nyei yietc joux bun ninh mbuo ganh dorh mingh bieqc hnyouv 10 joux, ninh mbuo haiz nyei yietc gouv bun ninh mbuo ganh bieqc hnyouv 10 gouv oc. Ziouv aah, tov Singx Lingh zoux ninh mbuo fin-saeng dorh jienv ninh mbuo porv nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, porv nqoi ninh mbuo nqorngv-famv. Mv gunv yie gorngv daaih mv tong daapc mv baac tov Singx Lingh ganh bun ninh mbuo hnamv duqv tong daapc nyei oc. Ziouv, tov naaiv deix Ging-Sou bun ninh mbuo zanc jienv ninh mbuo hnyouv yaac benx doz yungz ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv, zaqc yie mbuo oix bun nzaanx mv baac tov Ziouv Tin-Hungh mv dungx bun nzaanx yie mbuo caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem nyei yienx jienv yie mbuo taux dieh norm leiz-baaix aengx bun yie mbuo nzuonx daaih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Jauv yietc mbiaangc nyei mv baac yie mbuo daaih yie mbuo cuotv jauv mingh, mv baac tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem baav jienv yie mbuo dauh dauh mienh nyei cie oc, bun yie mbuo nzuonx duqv taux biauv maaih baengh orn nyei. Zaqc yie mbuo guon leiz-baaix daux gaux dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox.